Miki, bre, aj malo čuti. Najbolje čuti, samo čuti. Da imamo još jedno 10 kila šećera. Čuti, Miki, samo čuti. Auto, ja idem Tu da ja ovo. Dobre. Stani, Stani, Miki, i čuti, Miki. Samo ti si. Evo šta. Uj, lepo. Pogledajte licu, zajebavate. Pa gdje ćeš ovamo na zemlju? Čuti bre, pa ja Čuti. malo više mehanički radim. Ajde, Žora, ručak krampir, Žora. Žora, ručak krampir. Žora. Gdje je Žora? Radovan. Gdje je Radovan? Radovan, ne. Iza Miladin. Znaš šta sam napravio? Delikatno sam napravio. Ali sad kad bi je pravio, 2 puta bi bolje napravio. Miki, čuti. Jer prvi put uvek je... Majke, evo ja ti kažem, sad kad bi je napravio, Sad bi znao kako. fenomenalno. Isto to stalno radim sad. Šico, Gotovo. ajmo kuću gore. Ajmo u kuću gore. Ma šta ćemo u kuću? Idemo. Valjda tu Ma idemo, prije gore, šta? Ma valjda. jok, idemo. Radi mi čovek ujutru. Pa neće ostane do Ponedeljak. Pa radi. A znaš koliko je sati? Izgazili smo. Pa 10, ima 10. Ma gdje bre 10? Ustanem ja da ne smetam, Ma a? kak ti 10? Ma ima. 10 je dugačko. Zora ruče. Idemo. Ne mora se saginjem. Dunja. Idemo gore. Čuti, Radovane, čuti. Sad ću ja tebi ta. Mešana pesma. Radovane. Čuti, samo Šuti. Pa nemoj. Šuti. Šteta što sam Tako ostareo, nešto. majko. Sve zajebancije sam naučio, samo sam ostareo tu, nikako ne mogu da zapamtim, majko. Da sam ostareo. Još to lepa kanta, o. Pa, kad Starinska. dobro. Vidi kako je dobro, ove nekad što su bile, to nema više se kupi. Ima, kako ti kažeš? Nisam vidjela, Boga. Metalac, Miko. Nisam vidjela Sve takve ima. kante. Sve ima, samo para nema. Ma, ko kaže da nema? Para ima, samo ljudi ne znaju da je upotrebe kako treba. Jest. Evo, tulare kod Miki, ja odi Zora u kuću. Ajde. Ajde, prijatno.